Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Рацыд 32 азы, фӕлӕ ирон адӕмӕн ацы бон баззад уӕззау мысинагӕй. 1905 азы 29 апрелы Дзауы районы стыр зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн хъӕу ссис зӕххы ӕмвӕз. Абон поселочы кады ӕмӕ мысӕн аллеяйы зӕххӕнкъуысты амӕттӕгты номыл арӕзт цыртыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. 32 азы размӕ Дзауы районы ӕрцыд тыхджын зӕххӕнкъуыст. Ацы трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ абоны ссардтой районы цӕрджытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой трагедийы фӕмардуӕвджыты цыртыл. 32 азы размӕ ацы бынаты уагъд цыд митинг Хуссар Ирыстоны Республикӕ фехалыны тыххӕй Гуырдзыстоны Республикӕйы Уӕлдӕр Советы рахӕсгӕ уынаффӕйы ныхмӕ. Митингмӕ уӕд ӕрбацыд дзӕвгар адӕм ӕмӕ уый мӕлӕтӕй аивӕрзын кодта бирӕты. Ацы уӕззау трагедийӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон абон зӕрдӕрыстӕй мысыдысты уыцы боны цаутӕ. Чи фӕмард, уыцы сывӕллӕтты ӕмӕ адӕмы. Уыдоны хсӕн уыд Тыбылты Тотырбег дӕр. Ӕмӕ куы бакастӕн районмӕ, асфальт дыууӕрдӕм кодта. Мӕнӕ хистӕр фӕлтӕрӕй иууылдӕр зонынц, фӕлӕ кӕстӕр фӕлтӕр нӕ зонынц. Асфальт дыууӕрдӕм кодта, уӕлӕмӕ мӕ афӕлдӕхтысты зӕрӕдтӕ, сӕ бон нал баци, сӕ къӕхты тугтӕ кӕлынц, иу кӕнынц, айсы хабар у, адӕмӕй хъуысти, Арига мӕнӕ дам нысми бакодтой, мӕнӕ цы сарӕзтой вӕттӕн дам ныл, уырысы дӕр ӕрбаппӕрстой, нӕма нӕ бамбӕрстой, цы рцыдис. Фӕлӕ кӕсӕм, мӕнӕн райсполкомы здание, стӕй этажон здание, мӕ фӕстытӕ кӕнын дӕр кӕни ӕрӕг скалди молынмӕ кӕнын райдыдта. Мӕнӕ райкомы здание дӕр афтӕ сты, Жавы район иууылдӕр рыгы быффӕсимӕ ма нышы базонын хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕви зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕг кӕй у, ӕви. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ ныхасы рацыд районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый загъта, зӕгъгӕ, 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагедийӕ ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы хъуыдыйы. Махӕй никуы ферох уыдзысты уыцы гыццыл хъӕбултӕ, сӕ цард кӕмӕн аскъуыди скъола-интернаты, хохӕй дам зӕххы бынмӕ чи аивӕрзтысты, уыдон, нӕхи адӕм поселокӕй чи фӕхъуыди, не хсӕнӕй. Сӕ ном махӕй никуы ферох уыдзӕни, ӕнустӕм дӕр сӕ хъуыды кӕндзыстӕм. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ тухитӕ бавзӕрстой, уӕддӕр абон стӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахад ӕмӕ ныфсджынӕй аразӕм нӕ цард. Ирыстоны ног историйы цыдӕриддӕр фыдбылызтӕ, зындзинӕдтӕ рцыди, уыдонӕй абоны трагедийӕ иу сӕ иу. Дуне фыдбылызтӕ, уды зиӕнттӕ, фӕлӕ ирон адӕм зоны фӕсивӕд иууылдӕр загътой, сӕ фӕлтау афтӕ баззайӕн фӕлтау иумиагӕй фӕстӕмӕ нӕ район, нӕ хӕдзӕрттӕ бабӕстон кӕнӕм. Мӕн фӕтыхуызысты. Ирон адӕм тынг тыхджын адӕм сты, хъӕбатыр адӕм сты. Ӕмӕ сӕ хъаруйы фӕрцы хӕсы хабӕрттӕ фӕстӕмӕ мӕнӕ куыд уынут, афтӕ сӕрӕн. Мысӕн мадзалы скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны арвмӕ суагътой урс шартӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ араст сты районы скъола-интернаты кӕртмӕ, цыран дидинджытӕ сӕвӕрдтой зӕххынкъуысты цы ӕртӕ ахуырдзауы бабын, уыдон хуызистыты раз. Гобозтагонд Коцтаида информацион рауагъд абон. Дон фарӕстӕм апрелы 1995 азы уысммӕ ӕрбайсӕфт Дзауы районы Хахиты хъӕу. Ӕрдзы фыдаудӕнӕй раскъуыд къӕдзӕх ӕмӕ йӕ быны фӕкодта ӕнӕхъӕн хъӕу. Уыцы стыр трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ рохы никуы уыдзысты ирон адӕмӕй ӕмӕ та сӕ радон хатт дӕр ӕрымысыдысты хъыгзӕрдӕйӕ. 1995 азы дыууын фарӕстӕм апрелы боны 12 сахатыл Дзауы районы ӕрцыд тыхджын зӕххӕнкъуыст ӕмӕ аскъуыдта фӕндзай адӕймагӕй фылдӕры цард. Зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн тынг бахъыгдард поселок, стӕй районы хъӕутӕ, фӕлӕ иуыл стырдӕр трагеди ӕрцыд хӕххон хъӕу Хахиты. Цалдӕр уысммӕ ӕрдзы фыдаудӕн ми аскъуыдта хъӕуы цӕрджыты цард. Фӕмард сты дӕсгай адӕймӕгтӕ, бирӕтӕн нал ссардтой ӕгӕрыстӕмӕй сӕ мӕрдон буӕрттӕ дӕр. Сейсмологон хъусдарды историйы ацы бынаты ахӕм стыр зӕххӕнкъуыст никуы ма ӕрцыд. Трагеди ӕрцыд, Гуырдзыстон та радон хатт ирон адӕмы скуынӕг кӕнын куы сфӕнд кодта, уыцы фыдтуг рӕстӕджы. Хахеты хъӕу ӕнӕхъӕнӕй дӕр бацис, фараст балы йӕ тых кӕмӕн уыд, уыцы зӕххӕнкъуысты амӕттаг ӕмӕ фӕцис хохы фахсӕй чи раскъуыд, уыцы сыджыты бын. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ам фӕмард сты 40 адӕймаджы. Хъӕуы цӕрджытӕй ма сӕрыгасӕй аивӕрзтысты ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы. Уыцы ӕнамонд рӕстӕджы уыдон хъӕуы нӕ уыдысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аивӕрзтысты мӕлӕтӕй. Ӕрдзы фыдаудӕн амӕттӕгтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыдаиккой фылдӕр, фӕлӕ уыцы бон Дзауы районы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты поселочы центры митингмӕ. Хӕсты уӕззау рӕстӕджы фӕстиуӕгӕн стыр зындзинӕдтӕ бавзарӕг адӕмы бахъуыд ноджыдӕр иу стыр трагеди бавзарын. Зӕххӕнкъуысты фӕмард сты ӕртӕ ахуырдзау сывӕллоны дӕр, уыдон ссардтой Дзауы поселочы скъола-интернаты бӕстыхайы пырхӕнты бын. Хохиты хъӕуы трагедийӕн амӕттӕгтӕн сӕ ном рох никуы уыдзӕн. Ӕрвылаз дӕр 32 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цаутӕ нӕ адӕм ӕрымысынц хъыгзӕрдӕйӕ. Гобозтагонд Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Газет «Республика» у нӕ бӕстӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты популярондӕртӕй сӕ иу ӕмӕ йын йӕ алы ног номырмӕ дӕр газеткӕсджытӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Газеты фыццаг номыры рауагъдыл дын аст азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн коллективӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент банысан кодта ацы мыхуырон органы ахсджиагдзинад ӕмӕ ахадындзинад нӕ бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты информацион тыгъдады раст информаци апарахат кӕныны хъуыддаджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг газеты коллективӕн загъта ӕнӕниздзинад, хисӕрмагонд царды амонд ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм газет «Республикӕйы» коллективӕн ӕмӕ сын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕткхалджытӕ административон ӕгъдауӕй цӕудзысты ӕфхӕрд. Уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн фехъусын кодтой горӕты администрацийы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй административон барад фехалыны фӕдыл къамис кусын райдыдта ӕмӕ сӕ хъус дардзысты нӕ горӕты сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ. Уыдон ӕмбӕлон ӕгъдауӕй чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты ивар. Горӕты администрацийы дӕлбар административон барад фехалыны фӕдыл къамис сног кодта йӕ куыст. Къамисы уӕнгтӕ ныридӕгӕн ауагътой цалдӕр ӕмбырды ӕмӕ ӕркастысты цалдӕр фӕткхалӕны цаумӕ. Уыцы нымӕцы горӕты централон уынгтыл ӕмӕ тротуартыл бырӕттӕ ӕмӕ арӕзтадон бырон акалыны, фос горӕты уынгтыл кӕй тезгъо кӕнынц, бар кӕм нӕй, ахӕм рӕтты горӕты цӕрджытӕ сӕ базайрӕгтӕ кӕй уӕй кӕнынц ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Комиссия дойта кусӕн буквально мӕнӕ ӕз кусун кодтон дууӕ мӕйи размӕ. Дууӕ мӕйи кусерин. Абони бантестис бакусен. Саразтам уже 22 нарушения звягат кодтам Илдаримӕ. Дууӕ хатты заседание дис, фӕччагӕджы дис аст, инташе пердес. Это нарушение. Исче Выпас скота в надлежащем месте ошалцевте. Ваноцкий венгердерджи, с революции венгердерджи, значит, Джотти венгер. Фактически ол пости, Астинский, Нартовский, Аланский, окадерджи скот. Ну, орадын чинь бореме, ремонт кенч, кенч веле. Я бохас мидеме кенет Рогосос пойдокен. Стен конче зелунисунел. Me оцевес пойдокуттуме зелунисун тофихаттуй. Me to вже неге Рогосуста родину февен me to неге херсешеве. Me просто итхан итхан что шамейца сакер кыз керуме боками. Куд бо настуй офтепс неге боками me уше зелунисун дер кудоди офтеп уше огмер кену. Къамисы сконды ис дӕс адӕймаджы. Уыдон сты барадхъахъхъӕнӕг, санитарон службӕ ӕмӕ горӕты администрацийы службӕты кусджытӕ. Фӕстаг рӕстӕджы уыдон ӕркастысты 14 фӕткхалыны хъуыддагмӕ. Цалдӕр адӕймаджы ивар ӕрцыдысты, иннӕтӕн та радтой рӕстӕг, цӕмӕй сӕ рӕдыдтытӕ аиуварс кӕной. Говели куста, участковый-то Кушти мозинен бойданч, комиссия мозинен бойданч. Мetse зеудяскан бойданч, сисен бойданч. Шамеджесте претензия мо офтана уфтана, мetse нефтайте стис придолскан бойданч. Стик рымберден бойданч, вен помисачте ан. Иулдар говеди кусайдар, санепидинстанция кусайдар, инетер, юристер. Мetse фажурин бойдан. Mer бошан бойданч. Семекан хоскан бойдан. Замовизон талитен бойдан, что мена иш строфендал, кена мена растегениш, ну, засезани шелохасн бойдан. Кемен ку довербен бойдан, удуме богусын бойдан, сен хосме. До мена босна джеме, до босна джеме, чивен бойдан офте мабунир нем шалозум. Го штроф ку вида кидон са бохасн бойдан, то ротом дуэл кори растег, например, кори растег. То стихаста бошен бойдан, мекед босна то ведешер бойдан, мекед не тоже я штроф Кенджин филдер. Реальный случай уже сакидонца бохосты, сейстовца бохосты, мetse, сакидонца бохосты, алтын мetse бохосты. То, что мы на сегодняшний день кайди бойт хуттан, фажерттан, ничи соскоскутта, ничи претензиотиме бошдис бохотокент босна джененей. Къамисы рабадтытӕ сты регулярон, йӕ уӕнгтӕ та ӕрвылбон дӕр бӕрӕг кӕнынц горӕты уынгтыл фӕд куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Ахӕмтыл саразынц суагъӕдтӕ ӕмӕ сӕм фӕсидынц къамисы рабадтмӕ. Уыдон ма сӕ хъус дарынц, амалиуӕггӕнджытӕй сӕ бырон тротуартӕм чи акалы, уыдонмӕ дӕр. Вигенен усы сихуры се мусор колуй. Ис семежерт блогосустан исемежер что изер моште рошеджин олсы хотыл. Мetse олдыр рохасы тиезеры мetse олошусты. Билете сатав ройсен бойден сихурun, якоб тен коптуме, цаси кудын гебе кушвен бойден, мetse ниткен бойден. Ме ушед момент ко бойофой. Ведуйдер на борунту мен исто худер житуме билете ис юлицута юлицута се што фулдер. Мetse најодамен. Ме медеска хачестан удундер шöldötse удундер горатодаместме инетер горатодамест кабитани ген инетер удундер отак кайнодундер шокендест. Горӕты администрацийы банысан кодтой, къамис сӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕндзӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕмӕ административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд цӕудзысты горӕты сыгъдӕгдзинад халджытӕ. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй ис сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын, нымайынц уыдон. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны сырӕзты 55 азы юбилей банысан ӕрцыд цытджын ӕгъдауӕй. Ӕнгом ӕмӕ куыстуарзаг коллектив бацӕттӕ кодта хъӕздыг концертон программӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн стыр цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой зындгонд композиторты уацмыстӕ. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд юбилейон концерт Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны 55 азы сыххӕсты цытӕн. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты хицауады уӕнгтӕ, аивадуарзджытӕ, йӕ рауагъдонтӕ ӕмӕ йӕ раздӕры директортӕй цалдӕр. Юбилейон изӕр байгом кодта ахуыргӕнӕндоны академион хор. Уый сыххӕст кодта композици «Кады зарӕг». Сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд ирон адӕмон инструментты ансамблы ӕхцондзинад хӕссӕг зӕлтӕм байхъусынӕн. Сӕ музыкалон арӕхстдзинад равдыстой ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон сыххӕст кодтой композици Украинӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым ирон хӕстонтӕй хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон номыл. Кӕронбӕттӕны ирон адӕмон инструменталон оркестр сыххӕст кодта цалдӕр номыры. Уый фӕстӕ культурӕйы министр Дзӕгъойты Рада президент ӕмӕ йӕхи номӕй раарфӕ кодта музыкалон ахуыргӕнӕндоны коллективӕн. Наверное, после столь продолжительного погружения в мир истинного искусства сложно подобрать слова, сложно поздравить. В первую очередь вот этот прекрасный коллектив музыкального училища, который продолжает традиции, заложенные 55 лет назад выдающимся гениальным остинским композитором Феликсом Шалвичем Албуровым. От имени президента республики, от имени правительства разрешите поздравить всех, кто причастен к сегодняшней дате. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны ветеран, патриотикон змӕлд Адӕмон ныхас активон хайадисӕг, ацы ахуыргӕнӕндоны бындурӕвӕрӕг Ӕлборты Феликсы цардӕмбал Остъаты Ларисӕ. Я здесь присутствую не только как супруга Феликса Албурова. Я 20 лет проработала в этом музыкальном училище со дня его Афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд йӕ абоны директор Гӕджиты Жанеттӕйӕн. Уымӕй дарддӕр ма цалдӕр кусӕгӕн радтой паддзахадон хорзӕхтӕ. Уыимӕ ма культурӕйы министрады номӕй дыууӕ хуыздӕр студентӕн радтой ӕхцайы премитӕ. Гобозты Агуындӕ, Чертхъоты Регинӕ, Кокойты Александр, Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Дун фӕндзӕм апрелы 95 азы сыххӕст уыдаид зынгӕ советон ахуыргонд физик СССР-ы Цӕдисы зонӕдты академийы Ленинграды ЮФА-йы номыл физикон-техникон институты зонадон кусӕг Галуанты Васойы фырт Василий райгуырдыл. Галуаны фырт зонадон куыстытӕй 200 мыхуыр ӕрцыдысты Советон Цӕдисы ӕмӕ фӕсарӕнты. Зындгонд ахуыргонды тыххӕй у журналист Лохты Джамбулат ӕрмӕг. Бирӕ рацӕрын нӕ бантыст Галуанты Василийӕн, ӕдӕппӕт фӕндзай иу аз, фӕлӕ йын зонады бирӕ саразын бантыст. Афтӕмӕй йӕ куыстытӕй арф фӕд ныууагъта советон физикӕйы рӕзты. Уый райгуырд 1920 азы Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу, Мзиугомы, ахуыр кодта Цхинвалы дыккаг астӕуккаг скъолайы, фӕстӕдӕр та ахуыр кӕнынмӕ бацыд ӕмӕ ӕнтысгӕ каст фӕци Тбилисы паддзахадон университеты физикон-математикон факультет. Курдиатджын ирон хӕххон лӕппу ууыл дӕр не рлӕууыд ӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта СССР-ы Цӕдисы зонӕдты академийы Ленинграды физикон-техникон институты аспирантурӕйы. Галаны фырт уыд зынгӕ советон ахуыргонд, академик Йоффейы аспирант ӕмӕ ахуыр куы фӕци, уӕд ӕй уый ныууадзын кодта институты зонадон кусӕгӕй. Арф теоретикон зонындзинӕдтӕм кӕй уыд, уый фӕрцы активон хайад иста ахуыргӕндты зонадон дискусситы ӕмӕ йӕ докладтӕ мыхуыр цыдысты дунейы бирӕ бӕстӕты зонадон журналты. Галаны фырт активон хайад райста ахӕм ног полупроводникты технологи раиртасыны, куыд Германи ӕмӕ Кремни, ӕмӕ нымад цӕуы Индийы антимониды иртасджытӕй сӕ иуыл. Уый бирӕ хӕттыты хайад райста Советон Цӕдис ӕмӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты физикты конференцитӕ, симпозиумтӕ ӕмӕ конгрессты. Зонадон куыстӕм рӕнхъи кодта педагогон куыст дӕр. Кӕмӕн разамынд кодта, уыцы аспиранттӕй бирӕтӕ систы зынгӕ ахуыргӕндтӕ, зонӕдты кандидаттӕ ӕмӕ доктортӕ. Васили уарзта Ирыстоны, йӕ адӕмы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕрдиагӕй аудыдта ирон аспиранттӕ хъомыл кӕныныл. Афтӕмӕй лӕггад кодта йӕ райгуырӕн къуымӕн. Уый уыд уӕзбын адӕймаг, йӕ уды хаста ирон лӕджы фарн ӕмӕ гъдау. Диссаг куыд нӕу, ӕвӕдза, дард Ленинграды кусгӕ ӕмӕ цӕргӕ йӕ мӕлӕт ӕрхаста йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. 1978 азы йӕ кӕстӕр чызг Таняимӕ ӕрцыд Ирыстонмӕ. Василийы ӕфсымӕры чызг Галуанты Алла йӕ мысинӕгты зӕгъы, уыдон сыл сӕ бинонтимӕ куыд фембӕлдысты ӕмӕ иумӕ куыд араст сты Мзиуы хъӕумӕ. Тынг уарзта йӕ Ирыстон ӕмӕ-иу арӕх ӕрцыдис. Уӕд ӕз нырма ахуыр кодтон скъолайы ӕстӕм къласы. Мӕ ӕркодта йӕ чызгы, цӕмӕй йын фенын кӕна, кӕм райгуырди, уыцы бынат. Фӕндагыл куы цыдыстӕм, уӕд тынг ӕхсызгонӕн уыдис йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уый йас рӕстӕг нӕ федта ӕмӕ сӕ ӕвдыста йӕ чызгӕн, кӕм райгуырдис, сран сӕрдысты, уыдӕттӕ йын ӕвдыста, тынг зин кодта алы бӕласыл дӕр, алы къутӕрыл дӕр. Афтӕ ӕхсызгонӕн уыдис. Фӕлӕ йӕ шиншинот бирӕ ныххоста. Фӕндагӕн ирдӕгмӕ куы схӕццистӕм, уӕд гыццыл рулӕфыдыстӕм ӕмӕ дарддӕр, зӕгъгӕ, усӕм, афтӕ йӕ бынаты ӕрхаудта. Фӕстагмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕ йын уыдис инфаркт. Уый уыдис йӕ фӕстаг ӕрсыд Ирыстонмӕ. Хъыгагӕн, бирӕ нӕ расырдис, фӕндзай азӕй фылдӕр нӕ расырдис, фӕлӕ йын тынг бирӕ куыстытӕ баззадис. Нӕ куыстӕй чи йӕ зоны, фылдӕр ма куы расырдаид, уӕд ын сахӕм стыр ӕнтыстытӕ бантыстаид. Абон Галонты Василий не хсӕн нал ис, фӕлӕ йын йӕ рухс ном мысынц, чи йӕ зыдта, уыдон, йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йӕ хиуӕттӕ. Ерыстӕ рауадысты тынг цымыдисон. Алы хъазты дӕр цыд карз спортивон тох. Габойты Иваны номарӕн турниры мини-футболӕй хайад райстой ӕхсӕз командӕйы. Уыдон се ппӕт дӕр равдыстой хурцӕттӕдзинад, фӕлӕ финалон хъазты сӕйраг призтыл тох кодтой иууыл тыхджындӕр командӕтӕ. Спортсментӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Ныр цыппӕрӕм хатт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габойты Иваны номарӕн турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты йӕ райгуырӕн хъӕу Дменисы. Хайад сӕ райстой ӕхсӕз командӕ, кӕцытӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Уыдон уыдысты республикӕйы районтӕй, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны горӕтгӕрон районӕй. Мӕнӕн стыр ӕхсызгон у, финалмӕ кӕй ахӕсдзыстӕм, уый. Сте нӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ, чи йӕ сорганизовать кодта, уыдонӕн дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Цхинвали районы администрацийы спорты къабазы кусджытӕн сӕрмагондӕй Бестауты Къӕзах йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мытона фидӕнмӕ дӕр нӕхи ноджы кӕд нын гӕнӕн уӕд Хуыцауы фӕрцы нӕхи хуыздӕр босӕттӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ то кӕд фӕхуыйной, уӕд то гӕнӕн уӕвгӕ уыдзыстӕм. Габойты Иван йӕхӕдӕг дӕр уыд хорз футболист. Ӕхсайӕм азты кӕрон хъазыд Цхинвалы «Спартак-ы», кӕцы уӕд цалдӕр сезоны ахъазыд Советон Цӕдисы Б-классы чемпионаты. Иванимӕ иумӕ хъазыд Джиджджойты Алан дӕр, уыдон уыдысты командӕйы лидертӕ. Габаев Иван иу 65 годӕй фӕстӕмӕ ӕрцыди ӕфсадӕй ӕрбацыди «Спартак»-мӕ хъазынмӕ. Уыцы рӕстӕджы мах хъазыдыстӕм Первенство Союза мастера класса Б. Уый стыр авдыйы командӕтӕ Тамбов, Рязан, Саранск, Ереван, Баку, стыр уровень уыди. Стыр уровень футбол уыди. Уӕд легионертӕ нӕ уыди 12 Ваня дӕр основной дӕр хъазыди, полузащитӕй хъазыди тынг дзӕбӕх хъазыди. Габойты Иван республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты куыста Цхинвалы администрацийы спорты хайады хистӕрӕй. Уый ӕппӕт дӕр арӕзта, цӕмӕй фӕсивӕдӕн уавӕртӕ уа спортӕй архайынӕн. Уыцы рӕстӕджытӕ хорз хъуыды кӕны Иваны ӕмгар Тедеты Владимир, кӕцы уыцы рӕстӕджы куыста фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл министры хӕдивӕгӕй. Мах иу рӕстӕджы куыстам, спорткомитеты куыстам Уырысы республикӕйы областы языдис. Йе худи горӕты спорткомитеты хистӕр уыди. Мах дарддӕр мадзалтӕ рыстам. Алыдӕр уыдис, куыд зӕгъын, мӕнӕн куыд лӕппу Шамуровне. Ӕрмӕстдӕр футболӕй нӕ хъазыди, фӕлӕ волейболӕй дӕр хъазыди, баскетболӕй дӕр хъазыди. Диссаджы зард кодта, диссаджы зард кодта. Кафгӕ дӕр афтӕ. Аивадмӕ уыди тынг ӕввахс уыди аивадмӕ. Йӕ сӕрӕн мын тынг тренинг уыди футболӕй, фӕлӕ быклос дӕр ахъазыдис. Чъребайы Спартак йӕ ӕцӕгдӕр зондис астӕуыдыстӕм. Ерыстӕ рауадысты тынг цымыдисон. Алы хъазтӕн дӕр цыд карз спортивон тох. Цымыдисон рауад ӕртыккаг бынат бацахсыны фӕдыл фембӕлд дӕр. Бронзӕйон майдантыл ерыс кодтой Знауыры районы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районы футболисттӕ. Ау спортивон амонд бахудт знауырӕгтӕм, кӕцытӕн бантыст 76-ы хыгъдӕй рамбулын. Ӕндӕгъд рауад финалон хъазт дӕр. Сӕйраг призыл тох кодтой Цхинвалы ӕмӕ Дзауы районты командӕтӕ. Ам та чысыл хуыздӕр сӕхи равдыстой Цхинвалы районы минӕвӕрттӕ ӕмӕ систы турниры уӕлахиздзаутӕ. Уыдонӕн сӕйраг приз ӕмӕ майдантӕй дарддӕр ма лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы преми дӕр. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райста футболы федерацийы президент Пухаты Владимир. Ацы турнир уже цалдӕр аз уагъд цӕуы фӕд-фӕдыл республикӕйы районты хсӕн. Иры мах хуынд ӕрцыдысты ноджы Цӕгат Ирыстонӕй дӕр пригородный районы командӕ. Мӕ йӕ сӕрмагонд нысаниуӕг ӕви нымайын ӕз, мӕ адӕм кӕрӕдзи базонынц, адӕм ӕнӕниздзинад размӕ тауынц, мӕнӕ куыдӕй федтам, афтӕ. Районты выявлять кӕнӕм. Афтӕджы сгуыхтгонд спортсментӕ куы рантысы, уӕд сӕ горӕты тренертӕ ракӕнджысты сӕхимӕ. Ахӕм хъазджытӕ стӕккӕ ис турниры, кӕдон Спартак Цхинвалы основной составы хъазынч, Зӕджыхъӕуы шы чемпионат сӕмбайдауы ӕум. Турнир бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы администраци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый уагъд цӕудзӕн ӕрвылаз дӕр. Ацы турнири уагътам горӕты. Ацы азӕй сфӕнд кодтам Дменисы ауадзын. Мӕ хъӕуы адӕмы тынг тынг ӕхсызгон сын уыдис иуылдӕр, алы хъазтмӕ дӕр тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдис. Мӕнӕн нын гыццыл погоднед нӕ сет кодта, фӕлӕ сӕн тынг ӕхсызгон у алкӕмӕн дӕр. Командӕтӕ дӕр равдыстой тынг цӕттӕдзинад. Ацы аз нӕ турнир нын барӕсугъд кодтой Пригородный районы командӕ. Фӕхуыдтой сӕ ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыдис. Алы аз дӕр хъавӕм аразынмӕ ежегодный плановый хаст нын у планмӕ, алы аз дӕр ид кӕнӕм, уый тынг тынг бирӕ командӕтӕ вӕййын байдау ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон вӕййын байдау, даже фӕрсын байдауынц, кӕд уыдзӕнис, куыд уыдзӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Икъаты Русланӕн, мӕ Квезерты Арсенӕн финансовый ӕххуыс мын кӕй бакодтой ацы турнир, уыдон фӕрцы ноджы рӕсугъддӕр рауадис. Рабӕрӕг ма сты турниры хуыздӕр хъазджытӕ. Сӕрмагонд призтӕ райстой Битеты Нарик, Быценты Сӕрмӕт, Мамытаты Суслан, Цхуырбаты Давид ӕмӕ Гӕджиты Алан. Ныр та спортуарзджытӕм райсом ӕнхъӕлмӕ кӕсы радон спортивон мадзал. 13-азон кӕлцӕ уыцы футболистты хсӕн Цӕгат Ирыстоны чемпионаты фӕлгӕтты фембӕлдзысты Цхинвалы Барселон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Спартак Алани. Хъазт уыдзӕн Цхуырбаты Гурамы номыл Цхинвалы стадионы боны 12 сахатыл. Йӕ организатортӕ хонынц спортуарзджыты, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ бакӕсой хъазтмӕ. Хуриты Батрадз Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 8 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.